بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معكم أخوكم دكتور مصطفى رجب، أخصائي جراحة العظام المفاصل. هنبدأ حلقات أو هنبدأ محاضرات جديدة عن جزء مهم جدا من أجزاء تخصص جراحة العظام، وهو الإكزامينيشن بتاع Musculoskeletal Examination. زي ما اتفقنا وقلنا قبل كده في أول حلقة في البيدياتريك إن كل برانش أو كل جزء بنقوله مش شرط نوصل في الآخر لتريتمنت، لكن الدياجنوزيس هو الأهم. الدياجنوزيس هو الأهم. الدياجنوزيس هو الأهم، لأنه هو اللي بيخلي العيان ما يلفش في دوائر كتير. وياما شفنا عيان بيلف في دوائر وبياخد علاج، سواء علاج مش مظبوط أو علاج غلط علشان الدياجنوزيس. فاحنا اللي يهمنا ان ازاي نعمل دياجنوزيس كويس، وبعد كده ان شاء الله نشوف اذا كنا نعرف نعالج الحالة او نبعتها لمتخصص. في معانا كتاب هنا اسمه كتاب Musculoskeletal Examination. الكتاب ده كتاب محترم جدا وصغير، وفي حتى جزء كمان عن Joint Injection Technique. يعيبه بس ان هو قديم شوية، يعني هو طبعة 2006، ولكن في الاخر هيدينا معلومات، خصوصا ان الاكزامينيشن ما اتغيرش كتير يعني. كتاب صغير وفي نفس الوقت مفيد، يعني 144 صفحة. أنا حاجة لأي حاجة مبتدئ هيبقى مفيد جدا. أول شابتر هنا بيتكلم عن Anatomy of Joints, General Consideration and Principle of Joint Examination. طبعا في الأول خالص هو هيتكلم طبعا عن المعتاد عن الاناتومي وشوية General Principles كده. طبعا هنا أول حاجة هيتكلم عن Types of Joints. هو بيقول لك أول إن الجوينتس دي عبارة عن Site of Articulation، يعني دي الجوينت دي ما هي إلا Site of Articulation ما بين two bones أو cartilage معنى أصح. هما نوعين أو هما 3 أنواع، يعني هما تقريبا 3 أنواع. بيقول لك في نوع اسمه Fibrous Joints، النوع الثاني اسمه Cartilaginous and Fibrocartilaginous Joints، النوع الثالث اسمه Synovial Joints. الفايبرس joints بنسميهم سين ارثروزس. كلمة سين ارثروزس يعني ما بيسمحوش بأي نوع من أنواع الحركة، أو حتى لو سمحوا بيبقى نوع ليميتد جدا من الحركة، وبعد كده قدام بيخسر النوع دوت. زي مين؟ زي السكال articulation. بيقول لك ان هو ده one bone joined to another by an unossified fibrous membrane or residual plate of cartilage. الفايبرس joint such as skull sutures allow little or no movement bones united together by ligaments attachment are syndesmosis. بيقول لك في عندك حاجة اسمها syndesmosis، نوع من أنواعه، يعني زي البروكسيمال and distal tibiofellar joint and the posterior superior part of the sacroiliac joint. طيب النوع الثاني الكارتلاجينس جوينت او الامفي ارثروزس، وده بيسمح بنوع من انواع الحركه، وده على هيستولوجيكال يعني، او بيسمح نقدر نقول بجزء صغير جدا من الحركه. وده هيستولوجيكال، هو بيتكلم من ناحيه الهيستولوجي ما بين فايبرو كارتلاجينس وكارتلاجينس. تمام. يقول لك البوني سيرفيس كوتد باي هيالاين كارتلج are united by fibrocartilaginous disc are symphysis أو fibrocartilaginous joints. Example include discovertebral, mandibulo-sternal, xiphisternal, and costosternal joint, and the symphysis pubis united epiphyseal symphysis pubis. United epiphyseal hyaline cartilage is an example of cartilaginous amphiarthroidal joints. Amphiarthrosis allow a limited range of movement but provide considerable stability. طبعا هو بيقول لك اهم حاجه هو الاستابيليتي في الموضوع. تاني حاجه الساينوفيال جوينت او الداي ارثروزس، بيسموه داي ارثروزس لان هي بتتحرك في كل الاتجاهات. دول فريلي موفابل جوينتس
the bony surfaces are coated with hyaline cartilage and united by a fibrous articulation capsule. The synovial membrane lines the inner surface of the capsule but doesn't cover the articulation cartilage. The capsule is strengthened by collateral ligament. The synovial طبعا الكلام ده في الاناتومي لو حد مذاكر اناتومي بيلاقيه بالتفصيل قوي. The synovial joints comprise most of the joints of the extremities and are most accessible joints to direct inspection and palpation. يعني هو بيقول لك معظم الجوينتس دي هي اللي بيبقى فيها inspection و palpation وتقدر تقول يحرك يمين وشمال وفوق وتحت وحاجات من دي. Synovial joints share important structure component: subchondral bone, hyaline cartilage, joint cavity, synovial lining, articular capsule, and supporting ligaments. Synovial joints serve a variety of function and vary in configuration, permitting specific movement while articulated. Specific movement while restricted the other. Synovial joints can be divided into 7 major types. يعني هو هنا بيقول لك ان السينوفيال joints بيختلفوا ما بين joint والتاني. السينوفيال joints من جواهم بيختلفوا ما بين joints بتقدر تتحرك على كل الموفمنت و joints تانية بتتحرك في موفمنت واحدة بلين واحد او لاترال او كده او في بلين واحد. يقول لك هنا انواعهم سفيرويدال، اليبسويد، هنج، كوندايلر، جلايدنج، بلانر، بيفوت، كويد، سيلر. يعني ده منظر الجوينت، كل واحد فيهم شكله عامل ازاي. الصورة دي مهمة، نقدر نكبرها شوية كده ونشوف كل جوينت انواعه ايه. مثلا يقول لك spheroidal او ball and socket joints are universal joints that permit multi-axial movement. Example include the hip and shoulder. يعني اهو ده هنا كده زي hip بنسميه ball and socket joint. ball socket joints ده الهيب joints. تاني ellipsoid joints oval and socket are shallower articulations that allow movement in at least 2 planes. Example include wrist, metacarpophalangeal and metatarsophalangeal. ده بنسميها ellipsoid joints. شوف هنا جايب مثال على الellipsoid joints ولا لا؟ مش جايب هنا مثال على الellipsoid، ولكن هو يعني بيقول ان هو الريست منهم. تمام. هنا بس في الصورة في خلاف لان في هنا حاجة اسمها كوندايلويد جوينت، المفروض دي بتاعت اني مش بتاعت الريست، وفي ناس بتقول ان هي بتاعته برضه يعني. الهنج جوينت with interlocking cavity and convexity permit movement in only one plane, flexion and extension زي الالبو والانجل. and interphalangeal joints toes and are hinged joints. هنشوف هنا مع بعض الهنج جوينت بيقول لك زي ده كده يسمح بموفمنت في اتجاه واحد بس. في الكوندايلر joint are characterized by two spheroid bone condyles articulating with two concave condyles. Example include knee and mandibular. في gliding or planar that are flat or slightly curved and allow only sliding or gliding. They intercondylar, intercostal and are planar. نشوف كده وهنا جايب صورة للبلان أو planar joints تسمح بحركة واحدة اتجاه واحد بس. البيفوت أو التروكويد axial, ring and pin permit rotation around a central axis. The proximal radio-ulnar joint and atlantoaxial are trochoid joints. شوف كده مثلا هو جايب مثال هنا على trochoid joint. أيوة أو pivot joint.
joint. تمام. cellar أو saddle shaped joint such as the first carpometacarpal pyramid flexion extension adduction and abduction اللي هو بيسموها السدل. دي معنى كلمة saddle between trapezoid carpal bone and first joint. دي معنى كلمة saddle. دي شوف النوت بتاعها. في حاجة بقى ندخل على حاجة نسميها structure of synovial joint. يقول لك the articulation cartilage is an avascular, neural, resilient, low friction, load bearing, sparely cellular أو في chondrocyte tissue covering the articulating bone surface. يعني هو بيقول لك في الآخر إن السينوفيال الارتيكولار كارتليج ده avascular annual يعني ما فيهوش اعصاب او احساس. resilient يعني في شيء من المرونه. low friction load bearing يعني يقدر يتحمل الوزن. وفي طبعا خلايا كوندروسايت capable of absorbing impact by virtue of its compressibility, elasticity, and low hydraulic permeability and self-lubrication. يعني هو بيقول هنا إن هو في مقومات اللي بتديله الوظيفة بتاعته إنه إنه يقدر ياخد الصدمات علشان هو في elasticity قلنا في مرونة ما فيهوش مية كتير وفي نفس الوقت لا يسمح بتحرك المية فبيبقى عامل زي مكبس كده يعني ما فيهوش فراغات المية تخش جواها وفي نفس الوقت يقدر يتحرك كده أو كده عشان في عليه lubrication. ولك it derives its nourishment طبعا ده المنظر ده الفايبرس كبسول synovial membrane articular cartilage هنا في بره الكبسول وهنا جوه السينوفيال فلويد. يقول لك هو بياخد النورشمنت بتاعته من عن طريق حاجه اسمها diffusion لان احنا قلنا ان هو vascular. تمام. synovial membrane provides an obtrusive, flexible, low friction, well lubricated lining for diarthroidal joints. يعني هو flexible يعني انت ما تقدر تكتب ما تحسش ان في حاجه قفشه. في طبعا في هو well lubricated lining. تمام. histologically طبعا هو بيقول لك هو برضه بيبقى موجود في التندون شيس وفي البرسا والكلام ده. اي حاجه بتتحرك لازم يبقى عليها السينوفيال ممبرين دوت. يقول لك هيستولوجيكالي ذا سينوفيوم اللي هو السائل بقى او السينوفيال ممبرين او السينوفيوم ده consists of two layers intimal or synovial lining cell layer made up of 1 to 3 layers of cells of synoviocytes and the subintimal or subsynovial layer of loose vascular fibrofatty connective tissue. The synovium has important phagocytic function and produce synovial fluid. أهم حاجة اللي هي كلمة phagocytic function عشان جزء المناعة بتاعة الجوينتس إن إحنا قلنا إن الموضوع vascular. Synovial fluid is an ultrafiltrate of plasma to which both hyaluronine and lubricin are added by synoviocytes. Synovial fluid is both lubricant for joint surfaces, lubricin أو lubricin for boundary cartilage to cartilage lubrication, and hyaluronate for synovium to synovium lubrication. إن هو بيقول لك إحنا في عندنا اتنين lubricants نوعين من الزيت بالبلدي كده ده ما ينفعش ده كل حاجة بتعمل lubrication لحاجة. And a source of nourishment to the avascular articular cartilage.
It is also contribute to joint stability by forming hydraulic أو adhesive seal between the two articulating bone. ده حاجة شبه التوتر السطحي كده، يعني حاجتين بيمسكوا في بعض ما يبقى في ما بينهم لير ميه. يعني انت لو جبت مثلا قطعتين بلاستيك وحطيت ما بينهم فيلم صغير ميه وانت رايح لازقهم، تحس ان هما بيلزقوا في بعض جامد، هتحتاج طاقة عشان تعرف تفكهم من بعض. هنا هيجي يتكلم عن حاجة مهمة جدا، هو ان النورمال synovial fluid is transparent, viscous, colorless or pale straw colored. It contains few cells، يعني اقل من 200 ليكوسايت بير مليمتر كيوب. mostly mononuclear cells. Change in volume and composition of synovial fluid reflect change with the joint and are potentially of great diagnostic significance. Important steps in synovial fluid analysis for the clinician include examination for clarity, color, viscosity, cellular, and the presence or absence of crystal or infection microorganism. يعني احنا لو مشينا على كل حاجه بنقولها هنلاقيها بتجيب لي ديزيز معين، يعني كلاريتي، الكالر، الفيسكوستي، يعني هل هو مثلا لو في احمر او اصفر يبقى الاحمر ده فيه نزيف، اصفر يبقى فيه لا قدر الله انفكشن. الفيسكوستي بتاعته البص بيبقى فيسكس مور. السيلولاريتي هل هو فيه ريد بلاد سيلز، هل هو فيه وايت بلاد سيلز كتير، هل فيه كريستالز، هل فيه جوتي كريستالز، هل فيه مايكرو اورجانيزم. كل الكلام ده مهم جدا جدا جدا. وكده يبقى هو احنا كده خلصنا الاناتومي بتاعنا في الموضوع دوت، يعني كقصة بس صغيرة، هنت صغير كده.